Buongiorno buongiorno, è lui o non è lui, certo che è lui Ah, lo schiso Questa mattina speglia prima Perché ho un corso, spero, perché l'altra volta avevo sbagliato giorno Questa mattina spero di aver preso il giorno giusto e di entrare all'orario giusto Perché l'altra volta erano entrato prima E un po' è un problema perché Comunque sia uno no Cerca No Vabbè Sta pieno Anche stamattina Tutta bella bagnata Figa bagnata Figa fortunata Oddio, sta pieno Quanti di voi capita di sbagliare l'orario? Anche perché se sta pieno fuori è normale, no? C'è un po' la testa piena e sbagli tutto poi No? Non questo schiso Ah, ci voleva Aiuta la mattina, oltre che la figa, anche la spremuta Se è una carica mi sento proprio da sotto Che spettacolo quanto è buona è spremuta Eccoli Guardate che belli Come russano Dai, io giù Stamattina presto non li sveglio Perché devono riposare, giusto farli riposare In queste mattinate Anche un po' fredde No vabbè, è pieno dai Po' a casa Posso scappare C'è pieno di figa in quel mondo Comunque ci ho parlato In tanti modi Ma l'hainyant È sempre Offesa Non mi fa tanto ridere Comunque credo che Ho individuato il posto dove fare il presepe Vediamo chi indovina Un posto particolare Sì Che sicuramente lo farà incazzare Ma vediamo un po' Ma che c'è Ma che c'è Ehm Che cosa non te la dohai Fegati Che mi è sporco T'è il dono russa Auguri Che mi è sporco tutto Ma che nulla Che è il compleanno Ma forca Ma che c'è Ma che c'è Ma che c'è E' impossibile Ma non possiamo Sempre le parolacce Sempre le parolacce Ma mi stai via per il culo Le parolacce E non le condi Metto le parolacce Mi stai via per il culo La bella signora Aï Ma che c'è Ma che c'è Ma che c'è Ma che c'è Ma come fa La grotta Si accende Ale Oh Così va La mia fede L'abbè Ma che c'è Mannaggia Che c'è Sen' figlio D'una mignotta Che è Hai capito Sen' figlio D'una mignotta Ma perché Ma come perché C'è Ma perché Ma perché C'è Ma perché C'è Ma perché Ma perché Cittadini Con questo GPL Vi dico Che La figa È bella Quella col pelo De tutti i colori Ma pelo pelo lungo E che quando scappano i baffi Dalle mutanni Viva la figa Viva la figa Viva la figa Arrivederci Sulla storia di prima Vedi DPCM Dillo UCCM No DPCM DPCM Scusa Facile Oh Ma non fai Tanti coglioni L'ho detto Basta T'aiuto Guarda Guarda D B D di domodossola D P C M B B C M No Oh no È semplice DPCM Oh DPCM No DPCM E sai tu che hai da fare È È da dire Affanculo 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 Oh no Ma che buono Guarda quando su Grusso Sì Tu sei grosso E coglioni Ah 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 sto cazzo Ah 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 Sto cazzo Ah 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 Sto cazzo Sto cazzo Ma che è? Apparecchio Tutti per bene Eh Non mangiare Ma con le porchette E chi è? E cioè Le pia Chi le pia Ah non so Chi le pia o no? Ma che cazzo Ne so Chi le pia? Che si sa Nel frattempo Nel frattempo ragazzi Qua sono 25 gradi Mamma mia Papà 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 Samba Do Brasil O no? È caldo? Oh Ma che cazzo È caldo o no? Oh Sì è caldo Tra le gambe Da una bella So Ma E lei Ti dico io Che vuoi mangiare E lascami via Oh va bene Hai ragione Ha detto una massima Bellissima Anche la cristoteca Ha sentito Eccolo il rosbiffino Che spettacolo Comunque è fatto Nonna Marie Eh Oh Con la frittata Frittata Poi La salsiccia La salsiccia La leggera Era un pasto light Sceglie Sceglie Che era un cane Un cane Fido una mignola Ma perché? E perché sì Perché? Perché? Perché Fido una mignola Sceglie Va bene Che ha fatto? La ce l'ha fatto Questo pastore Che ha fatto? Che ha fatto? No Oh Che ha fatto? Guardate Vinto il secchio E la donna Torturate Ma Una cirlitelle Oh Che sciacca di coglione Ma vuoi il salsiccia? Ma che sciacca di coglione Voi vedere a Medeo No Incredibile Ma non si fa così C'è un salsiccia Ma tu Salsiccia Ma la fa ancora Ma dai C'è un salsiccia Oh no No Vuoi vedere a Medeo io? Ma perché? Perché vuoi vedere? Mi piace Oh Amedeo Vieni a cena A casa nostra Oh no Ma a te ti piacciono I scappellamenti a destra? Ma questo? Sto cazzo Ma la fa ancora Ma la fa ancora Ma la fa ancora Ma la fa ancora Di dove è Lukaku? Di Furegno Di dove è Lukaku? Lukaku è di Furegno E Laudaro? Laudaro è di Sparello Quindi so due? Due Furegnati Chi entra o no dello Shaktan? Sgocciolava Sgocciolava Eccoci qua Vado a Nanna Ci vediamo domani Grazie ancora Per i tanti messaggi E Sappiate sempre Che Io sono il vostro capitano Coccodrilli Ma senza Una squadra La vostra Io lo cazzo andavo Cioè veramente Voglio Ringraziare Tutti E niente Ricordatevi di iscrivervi Canale YouTube Carletto Life Ne vedete sempre Delle belle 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 Sta pieno Sta pieno quel canale Sta pieno di figa Veramente Spero ogni volta Di darvi la carica giusta Di darvi l'energia Per affrontare Sia le piccole cose Che le grandi Con un sorriso Questo è il mio motto Buonanotto Questo è il mio motto Ciao a tutti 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 Ciao a tutti